Чире сарӑлма парас мар тӗллевпе нарӑс уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнчен сыхлӑх эмелне тутарнине ҫирӗплетекен сертификат ҫук студентсене малалла та инҫет мелпе вӗренме сӗнеҫҫӗ. Кун пирки Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ. Вакцинаци тутарни чир-чӗре шала каясран сыхланма пулӑшать. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, прививка тунисем чире ҫӑмӑлтарах ирттерсе яраҫҫӗ. Омикрон штамӗ те вӑй илсе пырать. Аслисемпе танах ачасем те ҫак амакпа кӗрешеҫҫӗ. Ку чире уйӑрса илме те ҫӑмӑл мар, мӗншӗн тесен унӑн паллисем гриппа пӗр евӗрлӗ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ тухтӑрсем. Омикрон штамм чирӗн паллисем ытти инфекци чирӗсенчен ытла палӑрсах тӑрмаҫҫӗ. Кунта палӑртмалла температура хӑпарнине 37-38 таран, хӑшӗсен 38-тан ытла та пулма пултарать. Вӑй пӗтни, пуҫ ыратни, апат анманни, сунас ерни, сӑмса сывламанни, пыр ыратни, типӗ ӳслӗк ҫыпӑҫни, апат анманни тата мышцӑсем те ыратма пултараҫҫӗ. Хӑш-пӗрисен апат-ҫимӗҫ тути тата шӑрш пӗтни пулма пултарать. Ытларах вӑйлӑрах чирлекеннисен варвиттейме пултарать, ӑш пӑтранма пултарать, хӑсӑк килме пултарать.